Good afternoon, everybody, and ladies and gentlemen. So this is our symposium jointly organized by Myanmar General Practitioner Society and the UK Royal College of General Practitioners, RCGP. It is supported by RCGP, and we will have to do a symposium and to three sessions, two speakers, and after that we have a mock demonstration sessions. As you all know, Myanmar is targeted to achieve universal health coverage in 2030. For that, quality primary care to provide essential package of health services is very important. For that, primary care providers, GPs, must be improved their quality in the professional development program. So Myanmar General Practitioner Society have been trying to get these goals to get their quality improvements. For that, we are working together with the General Practitioner Society. And at that symposium, we have two British speakers, Dr. Sandy Ong and Dr. Peter Saunders. They will present about what they are doing here, and the other panelists are two UK panelists, Dr. Somin Tan and Dr. Stanalai, will take part from the RTGP, and our Myanmar counterparts, Dr. Mienzo from Mandalay and Dr. Maeji from Mandalay, and Dr. Kinso from Mechila, and Dr. That's yes, you can read their biography at the chairperson and panelist sessions. So I will take my turn to introduce RCGP Dr. Helen Crawley to introduce your UK counterparts. Mingalaba. I'm Dr. Helen Crawley, and I'm the UK Royal College of General Practitioners International Medical Director for Membership and Networks. I visited Myanmar on 7 occasions to support the joint projects delivered through the Myanmar GP Society Royal College of General Practitioners partnerships. I am very much looking forward to visiting Myanmar again in April 2022, if not before, because in April next year, the Myanmar GP Society will be hosting the prestigious Asia-Pacific Annual Conference of WONCA, the World Association of Family Doctors. So to kick this session off, I would like to introduce Dr. Sunny Ung, who is the RCGP lead for Myanmar, and will be talking about quality improvement. Jisutanbara. Thank you very much, Helen. Minglawa Siaro, Janonamia Sunny Tintuama. My main talk is going to be on quality improvement in UK. I think my colleague will be talking about the quality improvement activities we have been carrying on in Myanmar. So for the RCGP states that quality improvement is fundamental to general practice, and the RCGP is advocating and supporting quality improvement activities in many countries, including Myanmar. So you might ask the question, what is happening with quality improvement in the UK? Are UK GPs just as active? So my talk today will be short, but I'll try to, in that time, I'll try to tell you about what we mean by quality improvement. How has quality improvement been encouraged and facilitated in UK general practice? What is the level of interest and appetite for quality improvement among UK GPs? And what challenges do GPs face? So what is quality improvement? It is a commitment to continuously improve the care of quality we provide to our patients. It takes into account the preferences and needs of our patients. It uses formal tools to measure things. So when we look at it, I'll go over it again. It uses quality improvement tools and techniques that do some measurements, which will bring out some data, which can be used to benchmark or compare yourself against your colleagues. You need to understand there might be differences in data, and you need to understand why there are variation. It could be because you have a different
patient population, there might be more deprivation in your locality. So from the data, you will plan some changes and then take the measurements again. So quality improvement is a cyclical process. So what has driven the quality agenda in the UK over the last 10, 20 years? It has been basically because of the public pressure. There has been serious failings in healthcare over the many years in hospitals and as well as in GP practices. This has led to exposures of variations in care by the media and social media. This has also resulted in the public lack of confidence and trust in the healthcare professionals. So they were asking for more accountability and responsibility from healthcare professionals. This has also led to more complaints and medical litigation. So in UK general practice, what has been facilitating quality improvement activities? The UK authorities have used a carrot and stick approach. So they have produced some regulatory mechanisms such as GP appraisal and relicensing, the Care Quality Commission to inspect GP practices. They have provided resources and they have given incentives. They have also supported the GPs educationally through multiple QI guides from the RCGP or Health Education England. If I go over in a little bit on detail of these areas, GP appraisal is an annual process where a GP sits down with his appraiser to review the activities of the past year. The GP has to provide evidence of, excuse me, continuing professional development up to 50 hours of credit. They have to produce evidence of quality improvement activities such as audits and case reviews. They also have to reflect and learn from significant events and patient complaints. Every 5 years, they need to get a feedback from the colleagues they work with and feedback from their patients. So following the appraiser will submit their recommendation to the responsible officer, who will submit a report to the General Medical Council, who, if the appraisal has gone ahead smoothly, will revalidate or relicense the GP for 5 years. The Care Quality Commission is another regulator of healthcare. It inspects general practices and makes sure that the care provided by the practice is safe and avoids harm to patients. It is effective and achieves good outcomes in chronic diseases and other areas, that the practice is caring and treats patients with dignity and respect, that the organization is responsive to meet patient needs and has got good leadership and management structure. There are also incentive programs. So we have the GP Quality and Outcome Framework. This is an annual incentive quality program. Data is extracted automatically from GP computers, especially in areas such as clinical areas such as chronic disease management, to check whether, for instance, the care of our diabetics is going well. There are also public health areas that whether the level of smoking and the level of obesity in our practices. GPs are scored against a set of indicators, and the higher you achieve in points, the higher the income for the GP. The government has also provided funds over the last few years. They have invested more money into general practice every year. They have made sure that there are extra GPs to take on the workload so that GPs have time for quality improvement. They intend to reduce unnecessary administrative work, and they encourage us to redesign general practice, such as online consultations and telephone consultations. So the government has provided the carrots and the sticks, the incentives and the regulatory mechanisms to encourage general quality improvement. But what do GPs think about it? The Health Foundation carried out a survey of over 2,000 GPs in December 2019.
When GPs were asked about the quality of the care they were providing, 25% of the GPs thought their care was above average, but a quarter of the GPs felt that the care they provided was still below average and needed to improve. When asked why they would initiate quality improvements, it was mainly in response to patient complaints and medical litigation. Significant events discussed with colleagues will also encourage GPs to take on quality improvement activities. Some of the quality improvement activities were prompted by external organizations such as NHS England. So what supports QI activities in UK general practice? Most GPs felt they needed good clinical leadership in the practice with good team working. Having QI skills, not in everybody, but in some people, did help. When asked about external government funding, 40% of the GPs were positive, but 60% were a bit concerned that with external government funding, there would be added forms and reporting requirements, which would require more work. When asked about the barriers to activity, it is unsurprising. It's usually high patient demand, lack of protected time, staff shortages. So I know that the Myanmar GPs are on their quality improvement journey. So what support do we feel that they require? They do need resources to improve their practice infrastructure, their information technology to improve medical records. Some regulatory changes will have a push action, such as proper practice inspection and compulsory CPD. Good leadership is essential, not just locally, but nationally. Leadership that has a clear vision and goal on quality improvement. Educational activities such as expanding the diploma in family medicine and starting the Masters in Family program will also support quality improvement on the marginal practice. But I think the most important thing that I would like to say is that Myanmar GPs need to be recognized as an important part of the healthcare system. Myanmar GPs need to feel valued. Then only will you get the commitment to quality improvement. I will leave you with these photos of how the UK public values NHS workers during the COVID crisis last year. Well, the COVID crisis is still ongoing. Every one evening a week, everybody in the country would come out and clap for the NHS workers. This is what encourages workers, healthcare workers. Thank you very much. Thank you. That was excellent. Thank you. I just learned a lot from that. If anybody has, if you would like to enter them on the Q&A button on the screen, then we can collect those, and me and U will be formulating those in the final few minutes of this session. Next, I'd like to invite Dr. Peter Saunders to talk about the Myanmar GP Society RCGP Quality Improvement Programme in Myanmar. Thank you. Good afternoon, everyone. Hi, thank you, Helen. My name is Peter Saunders. I've been a GP in Oxford in the UK for around 30 years. Over the last 7 years, I've been involved with the partnership with the Royal College, between Royal College of GPs in the UK and the Myanmar GP Society. I'm going to talk this afternoon about the Quality Improvement in General Practice Myanmar programme. So, in other words, what we've been doing in the Quality Improvement programme and the changes to the project since the pandemic. As most of you will know, the majority of GPs work alone in Myanmar, practicing from perhaps a converted shop or from a room in their house. You'll be familiar with the conditions in many general practice clinics.
GPs tend to serve the poorest population in Myanmar, and they will maybe pay a few dollars for a consultation, a few thousand kyat. To become a GP, there is no requirement for a postgraduate qualification in family medicine. Maybe that will change in due course, but not yet. While patients have good access to see a GP, quality of service can be variable. So the aim of the project is we aim to develop the knowledge, skills and attitudes of GPs that would be needed to improve the quality of care in Myanmar. So rather than improving the quality of care in general practices in clinics directly, our aim was to upskill the GPs in quality improvement techniques and to encourage lifelong learning. We started by finding out what parameters indicated quality in a Myanmar general practice. It would have been pointless to bring criteria from a Western setting to a health system that's been underfunded for decades. Pilot study was conducted by the Improving Global Health Fellow, Satish Ganguly, who was in Yangon for 6 months in 2017. He interviewed individual GPs, had focus group type discussions, and conducted a questionnaire. From this, he distilled 30 quality indicators, such as how are contaminated needles disposed of in the clinic, and whether there were hand washing facilities. Recruitment of over 60 GPs for the main project was greatly facilitated by the RCGP's long-established partnership with the GP Society in Myanmar. Having Myanmar GPs who worked in the UK in our team helped with communications and cooperation. The Royal College badge didn't do any harm either. We found great enthusiasm amongst Myanmar GPs, and our problem recently has been limiting the numbers in groups to keep the numbers manageable. In 2018, our team visited Myanmar 5 times and delivered workshops on quality improvement techniques in Mandalay and Migtala. Each GP clinic was visited twice, once to help with a practice development plan and once to review progress. 6 Myanmar GPs also had the opportunity to visit general practices in the UK, and 41 GPs attended a 3-day workshop on teaching skills and group facilitation. These GPs became known as the quality champions and form the backbone of the project's sustainability. Priority areas for improvement. These came out of the workshops and included the use of medical records, infection control, which, as it turns out, has been rather timely. Formation of quality circles. These are groups of GPs who learn together and share their learning, and it's also a source of support for otherwise solitary working GPs. They are another aspect of the project's sustainability. We aim to demonstrate a quality circle in action in this session. Some of the outcomes of the project include
we were able to demonstrate that 46 practices demonstrated improvements in all 3 priority areas. And there were audits of chronic diseases that demonstrated improvement of individual care. Then came COVID-19. As a result of the pandemic, we needed to make some changes. Clearly, all teaching had to move online because we weren't able to travel to Myanmar. We found that online learning group sizes needed to be reduced so as we were able to keep the workshop style, and it made it more manageable. We needed to work much harder to continue to make the sessions engaging. We needed to recruit more GP volunteers from the LCGP, especially from the Myanmar diaspora in the UK. However, on the positive side, it's become possible to involve GPs from more widespread localities in Myanmar, including Pathang, Taungu, and now Sittwe in Rakhine State. During 2020, we have had 6 groups of 10 to 15 GPs running in 3 localities. 3 groups were new to quality improvement, and 3 groups had already done the 2018 course. These were the quality champions. Each group had 6 1 to 1.5 hour sessions monthly on a monthly basis with 3 RCGP trainers for each group. Quality champions helped support and facilitate small group work in the new groups. 2021, this year, we have new groups starting in Yangon, Mandalay, Mictala, Pathang, Taungu, and, as I mentioned, Sittwe. So the next step, more quality improvement, more localities across Myanmar, and more involvement of local quality champions. So ultimately, our input will be no longer required. Not that we will stop coming because we want to. Thank you very much for your time. Thank you, Peter. That was excellent. I think we're having some internet problems now. My screen has frozen and I think there's some background noise. So if I can remind participants to turn off their mics if they're not speaking at the moment. The final section of this presentation will be around a demonstration of quality circles and how they operate, which will be led by Dr. Tun Thang. Thank you. Thanks, Helen, and thank you very much. And hello, Minglava. My name is Dr. Tumin Tan. I'm one of the GP RCGP trainer and also a Myanmar diaspora GP. I'm very proud to be involved with this quality champion training program since 2017 and 18. And in fact, I'm really proud to be getting an opportunity today to showcase our quality champion trainees actually doing this demonstration of what they learned through this quality champion training. And in fact, to be honest, it's not only our learning, it's about their enthusiasm and their effort, which amazed us throughout our journey with them in that learning journey when we are there face to face or when we are doing online learning. Their enthusiasm and their effort has really, really amazed us, and how eager they are actually wanting to learn and wanting to change and wanting to be part of this quality improvement. So today is here they are, and they'll be showcasing us. They'll be showcasing us the application of the quality circle in significant event review, and then how that actually stands in our quality improvement training. And also, and just before going to the showcase, I just want to show that why we are choosing this topic and how important this is actually as a quality improvement. So as we all know, that the quality dimensions, what do you mean by quality in healthcare? It's about these things, about patient safety, about timely care, about being evidence-based care, and about cost-effective, being patient-centered, and being equitable for all.
So these all, if you can achieve all, that's what we're trying to do it with quality improvement. So the first thing is about patient safety, and today's presentation on the significant event and audit will be actually based on the patient safety domains. So it's very important thing to note that when we teach quality improvement, we understand that doctors are actually working GPs, and then we don't want them to be like immersed in their like books and the studying extra for these things. And in fact, we try to embed this into their working lives so that they learn by working and by doing things at the same time. So that's why like this PDSA cycle was embedded in our concept. Like it's amazingly, it's about knowingly what you're doing. If you know what you're doing, you can improve it. So the PDSA cycle actually say that concept, and actually significant event review is based on this concept. So I won't go through this slide in detail. I'm pretty sure that everyone knows what significant event review means. And it's actually, just want to emphasize that it is a learning tool, and it's actually analyzed in a systematic way to improve the quality of care, to make sure that we change things by learning from the past. So an underlying concept of this SCA is about reflective clinician, that clinicians should reflect, and also very importantly, to build a learning organization, which are no blame culture, that and then sharing and caring within each other, and then focusing on patient safety. So these are the underpin concepts of the significant event, which our candidates will show how they actually do that and how they really conduct that now in the daily practice. So I'll hand over to Sana Line just to go through this this slide for the so just to show that how it's conducted. Thanks, Sana. Thank you, Ton. Good morning, everyone. I hope you can see and hear me. Mingalaba I'm going to just continue speaking in English just for the benefit of our overseas doctors. I just want to have a quick chat before I hand over to Dr. A.G., who is going to be facilitating a life quality cycle discussion. The main thing we emphasize for a successful significant event analysis meeting is that we should have a protected time, allocated time to learn from these significant events. A significant event can be a near miss or something that we actually missed that we shouldn't have. And the main thing is to set the ground rules, to remember that this is an analysis session and this is not just a discussion. So everyone has to contribute with an aim of actually analyzing what has happened, what went well, what could be done better, and what would be the actions that we will do to make sure that we do not have these near miss or miss events actually happen. But to facilitate that, it should be that we actually facilitate a blame-free culture. If we are going to blame each other, nobody's going to come forward with their near miss events. So we need to develop a learning attitude. Everyone should actually get involved in this discussion with maturity, trust, and complete confidentiality to each other, that the discussion actually stays within this group and we will all be benefiting from this. I think Dr. A.G. would be ready to start our group discussion now. Yes. Hello, Mingalaba. I'm Dr. A.G. GP ba ba. I want to learn the quality cycle and introduce Lochin Bade. The town says she got Sabido, RCGB and Bido, Jamatugu, quality improvement project with Sakabai. And now by Mad, Romanlin and Metilan, and Sabido, quality cycle Sapi by. Quality cycle Metila Mayo, Manly Mayo, and the small group learning, small group, regular meeting bones and lane, Chin sharing, learning lobido, improvement group, Josa Jai. So next. Okay. Adaliga, Kuna say Peter Sound up your general quality champion labor. Next. Da Metilama join champion, the meeting loan the bones and labor. The next. Mandalega join champion labor. COVID-19 crisis Pidonia, general quality cycle go, step your low sharpy bade, webinar, step it up, some neighbor. Next.
အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ quality cycle ကိုဘယ်လိုလုပ်နေကြတယ်လဲဆိုတော့ဒါလေးကနမူနာအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ quality cycle ရဲ့တစ်ပိုင်း SEA လုပ်တဲ့ပုံစံလေးပေါ့နော်ဥပမာပြောရင်စီကန်းတန်းမှာsignificant event တစ်ခုဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်အဲ့ဆရာကအဲ့ဒီဟာလေးကို data လေးတွေ collect လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ meeting ရှိတဲ့အချိန်မှာချင်းချင်း sharing လုပ်ကြရတယ်အချင်းချင်း analysis လုပ်ကြရတယ် refreshing တွေ feedback တွေပေးပြီးတော့အဲ့ကနေပြီးမှတူတူ learning လုပ်ကြရတယ်ဒီနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ development ကို quality ကိုကောင်းအောင်စူးစမ်းကြရတယ်ပေါ့နော်ဆရာအဲ့ဒါလေးကိုမြင်တာအောင်အခုကျမတို့အဖွဲ့အဲ့ SEA ဆိုတဲ့ quality cycle လုပ်နေတဲ့ပုံစံလေးကို demonstration လုပ်ပြပါမယ်ကျမအနေနဲ့facilitator နောက်ပြီးတော့ဆရာထွန်းအောင်ကျော် speaker အနေနဲ့ဆရာခင်စိုးနဲ့ဆရာမင်းစောတော့ participant အနေနဲ့ဆောင်ရွက်မှာဖြစ်ပါတယ်။စလိုက်မယ်နော်။အားလုံးပဲကျေးဇူးမင်္ဂလာပါဟောဒီနေ့ meeting လေးတက်ရောက်လာပေးတဲ့ဆရာဆရာမများအရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အကုန်လုံးလည်းတည်ပြီးကြပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ discussion ကိုစလိုက်မယ်နော်။ဒီနေ့ဒီ meeting ကတော့ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးမဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကတော့ SEA ပေါ့နော်။ significant event analysis ပေါ့နော်ဒီ case လေး clinical case လေးတစ်ခု ectopic pregnancy နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာထွန်းအောင်ကျော်သူစိတ်ခမ်းမှာတွေ့ခဲ့တဲ့ case လေးကို sharing လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်အခုဆရာ case မလုပ်ခင်မှာ case မပြောခင်မှာဆရာတို့ဖုန်းလေးကိုကျေးဇူးပြုရခဏလေးပိတ်ပေးထားပါဆရာပြောသွားတဲ့ case ပေါ်မှာလည်း link သဘောမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့အပြုသဘောမျိုးနဲ့ပါဝင်ပြီးတော့ဆွေးနွေးပေးကြပါအတူတူ participation လုပ်ပြီးတော့ဝင်ပြီးဆွေးနွေးပေးကြပါ feedback လေးပေးကြပါအထောင်းတော့ည case လေးကိုဆွေးနွေးပေးပါလို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျကျွန်တော်ဒီနေ့ဆွေးနွေးတာတော့ကျွန်တော်ဆေးကမ်းမှာကြုံခဲ့တဲ့ SCA case လေးပါကျွန်တော်အသက်26နှစ်မျိုးသမီးကျွန်တော်ဆေးကမ်းကိုလာတယ်ကလေးတစ်ယောက်လည်းရှိပါတယ်စီးစက်ကြိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့စီးလဲအောင်တယ်ဆိုပြီးလာပါတယ်စမ်းကြည့်တဲ့အချိန်မှာဖြားလည်းမဖြားဘူး vital stainless stable ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်UTI ဆိုပြီးတော့ treatment ပေးပြီးတော့ norfloxacin BD နဲ့ပြန်လွှတ်လိုက်ပါတယ် nice နောက်နေ့ကျတော့သူ့ရဲ့ယောက်ျားကကျွန်တော်ကိုသူ့မျိုးသမီးမူးလဲသွားလို့ဆိုပြီးတော့အိမ်ကိုခေါ်ပါတယ်ခေါ်တဲ့ချိန်မှာအိမ်ရောက်တဲ့ချိန်မှာ patient ကပေးဖြစ်ပြီးတော့ sweaty နဲ့စမ်းကြည့်တော့လဲတန်းတန်းနဲ့ IF ပြီးတော့သူတို့ဆေးရုံသွားဖို့ပြောပါတယ်အရေးပေါ်အခြေအနေဖြစ်နေပါပြီလို့ပြောသူတို့ဆေးရုံသွားတဲ့အချိန်မှာဆေးရုံမှာအရေးပေါ်ခွဲလိုက်ရပါတယ်ခွဲတဲ့အချိန်မှာ rupture ectopic pregnancy ဆိုပြီးတော့ diagnose ဖြစ်ပါတယ်diagnose ရပါတယ်အဲ့ case လေးမှာကျွန်တော်စောစောစီးစီး diagnose လုံနိုင်ခဲ့ရင်ဒီ patient ကိုတိကျပို့ပြီးတော့ care ကောင်းကောင်းပဲပေးနိုင်မယ်လို့ထင်တယ်ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာနည်းနည်းတခုလိုသွားတယ်လို့ထင်တယ်အဲ့ဒါလေးကိုဆရာတို့ကျွန်တော်ဝိုင်းပြီးဆွေးနွေးပေးကြပါဦးကဲပါဆရာဆရာရဲ့ experience လေးရဝေပြီးတဲ့ကြောင်ကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းဒီလိုပဲတစ်ခါတည်းတော့ကြုံမှုပါတယ်ဆရာကိုထင်တာတခြားဖြစ်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဆရာကလူနာရင်းနဲ့ဆက်ဆံရေးလည်းကောင်းတဲ့အတွက်သူကနောက်တစ်ချိန်ပြန်လာခေါ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လူနာတယောက်ရဲ့အသက်ကိုကယ်လိုက်နိုင်တာအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ကချီးကျူးပါတယ်ဆရာဆရာအနေနဲ့လူနာကိုပေါ့နော်ဒီ menstruation နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ history ကိုမေးလိုက်တာလည်းကောင်းပါတယ်ဆရာဒါပေမဲ့အသေးစိတ်မြန်ထပ်ပြီးတော့ဗာဒီမြန်မေးလိုက်ပါသေးလဲဆရာဟုတ်ဆရာခုနကတော့ကျွန်တော်မေးလိုက်ပါတယ်ဆရာမေးတော့သူကjust for လို့ပဲပြောတယ်ဆရာ just for လို့ပြောတော့ကျွန်တော်လည်းအဲ့ menstruation ကိုလာတယ်ဆိုပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်မမေးလိုက်မိဘူးဆရာပြောရရင်တော့ detail ဆက်ပြီးမမေးမိလိုက်တာဆရာဆရာကျွန်တော်လည်းဆွေးနွေးကြပါတယ်ဆရာ experience share တာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဒါလုပ်တဲ့တဲမှာတော့ဆရာvisit ကိုဒါ emergency အခြေအနေမှာချက်ချင်းလိုက်သွားတော့ကောင်းပါတယ်ဆရာအဲ့တော့ဆရာလုပ်ခဲ့တဲ့တဲမှာကောင်းတာတွေလည်းအများကြီးပေါ့အဲ့တော့ဆရာဒီလို share လုပ်လိုက်တော့ကျွန်တော်တို့ဒါအကုန် idea တွေထွက်လာပြီးနောက်တစ်ခါတော့ပိုကောင်းအောင်လုပ်နိုင်တော့တာပေါ့ဆရာအဲ့ကျွန်တော်မေးခွန်းလေးတွေဆရာမေးချင်တာပေါ့အဲ့တော့ဆရာလူနာလာတော့ပေါ့ဆရာအဲ့တော့ဆရာ work လုပ်များနေတာလှုပ်ရှုပ်နေတဲ့ချိန်မှာလားဟုတ်ဆရာကျွန်တော်စိတ်ကအရင်ရောအဲ့ချိန်မှာလူနာအရင်တော့မရှုပ်ဘူးဆရာသူက dysuria ရဲ့ reproductive age ဖြစ်နေတဲ့အမျိုးသမီးလည်းဖြစ်နေတော့ဆရာ common တိစ common ပေါ့ပိန်းလည်းအရင်မဆိုးတော့ကြတော့ UTI ဆိုပြီးတော့ diagnose လုပ်ပြီးတော့ပြန်လွှတ်လိုက်တာဆရာအဲ့ဒါနောက်တစ်ခုอ่ะဆရာကြီးဒီလူနာနဲ့ဒီပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးသားဆက်ချားစေးတွေကိုသုံးနေလဲပေါ့နော်ဆရာအဲ့ဒါမှန်မှန်ကန်ကန်ရောသုံးရလားလို့ဆရာအများအဲ့ဒါဒီချာမေးလိုက်မိပါဒီလားဆရာမေးလိုက်တယ်ဆရာသူကတော့ယာဒီကလည်းလာနေပြီဆေးရလည်းတောက်ဆေးတောက်နေတယ်လို့ပြောတော့ကြတော့ကျွန်တော်က
ဘလို့တောက်နေလဲတေချာမှန်တောက်ရလားဆိုတေချာအဲ့ဒါတော့နောက်ထပ်ဆက်ပြီးမမေးမိဘူးဆရာရာသီလာနေဆိုစိတ်ချပြီဆိုပြီးဆက်မမေးလိုက်တော့ဆရာနောက်တစ်ခုကတော့ဆရာစေကန်းမှာရောဆရာတယောက်တည်းပဲလားဒီလိုစေကန်းအကူတို့ပါ helper တွေပါရောဆရာရှိလားဟုတ်ကဲ့ဆရာကျွန်တော်ကတော့အခုအရန်ကြီးလူနာလဲအရန်မများတော့ဆရာအကူတွေပါတွေခေါ်မထားဘူးဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာပြောသလိုပေါ့နော်တားဆက်ကြားစီကိုသူမှန်မတောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆရာအနေနဲ့ပေါ့နော် URI for HCG တို့ဘာလို့များလုပ်လိုက်မိပါသေးသလားဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာကျွန်တော်URI HCG ကိုမလုပ်လိုက်မိဘူးဆရာမလုပ်လိုက်မိဘူးအခုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီလူနာရှိတဲ့သင်ခန်းစာရပြီးတော့အခုဒီ dysuria နဲ့ pain နဲ့ SPA နဲ့လာတဲ့မျိုးသမီးတိုင်းကို URI HCG စစ်ဖို့အတွက်ဆေးကမ်းမှာရှင်းလင်းလုပ်ထားပါပြီဆရာဆရာအနေနဲ့ဆရာဒီ experience ကိုရောဆရာ quality circle မှာဆရာတို့ဒီ group ထဲမှာရောဆရာ share ပြလားဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာ share ပြပါတယ်ဆရာကျွန်တော်တို့မိထီလာ MMA မှာကျွန်တော်တို့ GP တွေ senior GP ရော junior GP ရောစုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ quality circle မှာတခါဆွေးနွေးပါတယ်ဆရာ2019နှစ်လပိုင်းလောက်ကဆွေးနွေးပါတယ်ဆရာဒီလိုပဲဆွေးနွေးကြတာပါပဲဆရာကောင်းပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဆရာတို့တခြားသိရှင်တာလေးရှိသေးလားမသိဘူးတော်တော်ပြည့်စုံပြီထင်တယ်နော်ဆရာမင်းစောဆရာခင်ဟုတ်ကဲ့ဆရာဆရာ case လည်းရန်ကောင်းပါလေကြာကျွန်တော်တို့အတွက်မှတ်တမ်းဆရာအများကြီးရခဲ့ပါတယ်ပြီးတော့ဒီခုပါဝင်ဆွေးနွေးပေးတဲ့ဆရာမင်းစောရဲ့ဆရာခင်စိုးရဲ့ရန်ကျေးဇူးတင်တယ်ဆရာ case လေးလည်းတော့စုံသွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာထွန်းအောင်ကျော်ကိုလေတခုမေးချင်တယ်ဆရာဒီ case ကိုကြုံပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဆရာနောက်တစ်ခါကျလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးမဖြစ်အောင်ဆရာဘယ်လိုပြင်ဆင်ထားမလို့စိတ်ကူရှိတယ်လဲဆရာပြီးလို့ရှိရင်ဒီ case နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာ landing point ပါရသွားလဲကျွန်တော်တို့ group ကို sharing လုပ်ပေးပါလားဆရာဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီ case နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ landing point ကတော့ every reproductive woman လာတိုင်းကျွန်တော်ရှိမှာpain နဲ့ SPA နဲ့ dysuria ရတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် detail menstrual history နဲ့ contraceptive history ကိုသိချာမေးပါမယ်ပြီးတော့ urine HCG test ကို one stop service နဲ့ကျွန်တော်ဆေးကမ်းမှာတစ်ခါတည်းစစ်ပေးဖို့ကျွန်တော်စူးစမ်းပါမယ်အဲ့ဒါလုံနေပါပြီအခုပြီးတော့ကျွန်တော်ယောက်ျားလေးဆရာဝန်ဖြစ်တဲ့အတွက်တချို့အမျိုးသမီးတွေကဒီသူတို့ကိုဝင်ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်တာမပြောရတာဖြစ်မှာဆိုတဲ့အတွက်notice လုပ်ဖို့အတွက် B9 လေးကတ်ထားပါမယ်ဟိုသူတို့ရဲ့ဒီကိုဝင်ကိစ္စကိုပွင့်ပွင့်လင်းလင်းကျွန်တော်ဆွေးနွေးလို့ရတဲ့အကြောင်းအဲ့ B9 လေးလည်းကတ်ထားပါကျွန်တော်ရဲ့ဒီ landing point တွေဒါတွေရပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကျွန်တော်ရဲ့ GP college တွေကိုဒီဟာကိုပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့တွေ့တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်လိုက်ပြီး share ပေးပါဟုတ်ကဲ့ဆရာရန်ကောင်းပါတယ်ဆရာစိတ်ကန်းအနေနဲ့ quality လဲနောက်ပိုင်းကျတော့ရှိရင်ဒီမကအများကြီးကောင်းသွားမယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်ဆရာအဲ့တော့fashion လေးကတော့ဒီမှာပဲပေါ့နော်ဆရာနောက်တလားကျတော့ရှိရင်လဲကျွန်တော်တို့အဖွဲ့လေးဒီလိုပုံမှန်ချိန်လေးပြန်ပြီးတော့တွေ့ကြပြီးတော့တခြား case လေးဆွေးနွေးလို့ရအောင်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုတော့ဆရာတို့ဒီနေ့အားလုံးဖျားရောက်ပေးတဲ့အတွက်အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခု demonstration မှာပါဝင်ပေးတဲ့ဆရာခင်စိုးဆရာမင်းစောဆရာထွန်းကျော်အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်Thank you very much, Ichi. That's really excellent, and I'm really proud to see that how you applied all your learnings into this demonstration, and also like how you managed to get the blame-free culture into that learning organization. And then also, I'm really enthused by, I'm really amazed by your leadership and facilitation skills here, which you demonstrated quite well as well. So well done, and then please keep it up. Can I just ask Sana Line if you want to say a few words? Just to summarize it. Thank you. The structure of the SCA was applied really well. The facilitation and leadership skills by Dr. A.G. was commendable. And I just really want to applaud you all for keeping up the quality assurance practice and the quality cycles running during this very difficult time, especially in this COVID time. Thank you all very, very much. Thank you. Thank you. Thank you very much, Sana. Now I'd like to hand over to Dr. Ninzo and Dr. Kinso for the audit presentation. Thank you very much.အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ကတော့ဒါ GP ဆရာဝန်မန်းလေးကဒေါက်တာမြင့်စောပါဒီနေ့ကျွန်တော်ကတော့ဒါ audit အကြောင်းပေါ့ကျွန်တော် RCGP ကကျွန်တော်တို့ဒါသင် training ပေးထားတဲ့ audit အကြောင်းကိုကျွန်တော်ရဲ့ GP colleagues တွေကို information မျှဝေချင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောမှာကတော့ဒါအကြောင်းက၄ချက်ပြောပါမယ်
ကျွန်တော်တို့ဒါ audit ကိုကျွန်တော်တို့ဒါဘာလို့ apply လုပ်ရတယ်လဲပေါ့ကျွန်တော်တို့ GP တွေမှာနောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ UK primary care level မှာကျွန်တော် audit တွေကကျွန်တော်ဘယ် level ထိလုပ်နေဘယ်လောက် systematic ကြအောင်ဆိုပြောပြပါမယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ sorry နောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာ GP တွေနဲ့ GP တွေရဲ့ audit နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အခုလုပ်နေတဲ့ဟာလေးတွေသူတို့ရဲ့ knowledge လေးကိုပြောပြပါမယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော် auditing လုပ်ဖို့ requirements လေးတွေပေါ့ကျွန်တော်မြန်မာ GP တွေအတွက်ဘာတွေလိုနေဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်အကြမ်းမြင်လေးပြောတော့ပါမယ်ပထမဆုံးအနေနဲ့ပြောချင်တာတော့ audit ပေါ့ audit ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ GP မှာတော့ systematic critical analysis ပေါ့ quality of care တက်လာအောင်လို့ပါအဓိကသူကတော့ systematic ဖြစ်ရတယ်တေချာလဲ well plan လုပ်ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါဘာလုပ်တင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလုပ်တင်တာကိုလုပ်မိဖို့ပေါ့နော်နောက်က standard တစ်ခုကိုရောက်ဖို့ကျွန်တော်တို့နောက်ကအဲ့ဒါလုပ်ဖို့ကျွန်တော် audit လုပ်ဖို့ data တွေလည်းတေချာ collect လုပ်ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါပြောင်းလဲမှုတွေလည်းကျွန်တော်တို့တိုးတက်မှုအတွက်ကျွန်တော်လုပ်ရပါတယ်အဲ့ဒါကိုလုပ်မယ်ဆို audit လုပ်မယ်ဆိုကျွန်တော်အဓိက audit cycle ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကသုံးပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ audit ကိုဘာလို့ apply လုပ်ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ GP တွေရဲ့ဒါ health care outcome ပေါ့နော်လူနာတွေရဲ့ outcome တွေကောင်းလာအောင်နောက်က standard of care ကောင်းလာအောင်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုပေးတာမှာကျွန်တော် standard တစ်ခုရောက်အောင်နောက်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒါ clinical လူရောကျွန်တော်တို့ quality improvement ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေရအောင်လို့အဓိကကျွန်တော်တို့လုပ်ချင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ UK မှာကျွန်တော်တို့ဒါ IDS award နဲ့သွားလေ့လာတော့ UK ကတော့ဒါ healthcare system RCGP က NHS တဲ့provision အောက်မှာရှိတာဆိုတော့သူက well established ဖြစ်ပြီးသား systematic လည်းဖြစ်တယ် legislation တွေသူ့ရဲ့ institution တွေအရန်ကောင်းပါတယ်နောက်ကသူ့ဟိုဒါ auditing လုပ်ဖို့အတွက် check and balance လုပ်မဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါဟို system တွေလည်းသူကရှိပြီးသားဖြစ်ပါတယ်သူက well established ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာ GP တွေနဲ့ဆိုရင်ပြောရရင်တော့အရင်တော့ဆိုရင် RCGP မလာခင်ကကျွန်တော်တို့ဒါ audit နဲ့ပတ်သက်ပြီး knowledge တွေတိတ်မရှိဘူး awareness တွေတိတ်မရှိပါဘူး RCGP အောင်ပြီးသားလူတွေလောက်ကပဲသိတာပါကျွန်တော်တို့ဒါကိုမြန်မာ GP တွေကိုအခြေခံ level ထိကျွန်တော်တို့ဒါ နယ်တွေထိ monthly ထိလိုက်ပြီး RCGP team က introduce လုပ်တဲ့ training တွေပေးထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ quality champion တွေကတော့သိသွားပါတယ်အသုံးပြုနေပါတယ်အဲ့တော့ပထမအနေနဲ့ individual level ကနေပဲကျွန်တော်တို့စရပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့စမှတက်တန်းတိုးဖို့ဆိုကျွန်တော်တို့ audit လည်းမလုပ် appraisal လည်းမလုပ် CPD ဆိုတာလည်းမရှိဘူးအရင်က quality improvement ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့မလုပ်ပါဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုလက်ရှိချိန်မှာဆို RCGP က training ပေးနေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒါ QI ကျွန်တော်တို့ဒါ quality cycle တွေပေါ်လာတယ် auditing လုပ်တာတွေရှိလာတယ်နောက်ကဒီ pilot project CPD အတွက်တွေရှိလာတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဒါကတော့အခု individual quality improvement level တွေလုပ်နေပြီပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါနောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ auditing တွေပို့ပြီးကောင်းလာဖို့ quality improvement ရဲ့အစိပ်ပိုင်းဖြစ်တဲ့အတွက် quality improvement တိုးတက်လာဖို့ကျွန်တော်တို့ကဝင်ကြီး level အဆင့်ပါပိုကောင်းတယ်နောက်ကကျ NGO တွေရဲ့ထောက်ပံ့မှုတွေလိုတယ်ပေါ့နော် insurance policy တွေလည်းရှိဖို့လိုတယ်နောက်ကကျွန်တော် national level မှာ enforcement တွေ committee တွေရှိဖို့လိုတယ်နောက်ကကျွန်တော်တို့ GP တွေကိုပေါ့ contribute လုပ်ခိုင်းဖို့လိုပါတယ် government support လုပ်ဖို့ရင်တော့ပိုကောင်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါ primary personal practice level ပေါ့နော်တယောက်ချင်းစီမှာလည်းကျွန်တော်တို့က infrastructure တွေရှိဖို့ကျွန်တော်တို့စူးစမ်းရမယ်နောက်က EMR ပေါ့နော် e-medical record တွေကောင်းကောင်းလုပ်ဖို့လိုတယ် audit နဲ့ပတ်သက်ပြီး knowledge တွေမှတ်သက်တွေကျွန်တော်တို့လေ့လာရမယ်သင်ကြားရမယ်နောက်က guideline တွေ statistics တွေကိုကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးလေ့လာဖို့လိုပါတယ် individual level ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကနောက်ဆုံး group practice level ထိအောင်ကျွန်တော်တို့ကဒါလုပ်သွားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါပို့ပြီးတော့ quality improvement ရပါမယ်အခုလဲလောလောဆယ်လုပ်နေတဲ့ကျွန်တော် quality champion တွေမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိနေပါပြီမန္တလေးတို့မိထ္ထီလာတို့ရန်ကုန်တို့မှာအဲ့တော့အဓိက auditing ကတော့ paralysis or analysis မဖြစ်အောင်လို့ပေါ့နော် quality improvement အတွက်လုပ်ပါဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ဒါဆရာခင်စိုးကနေကျွန်တော်တို့ auditing ဘယ်လိုလုပ်နေဆိုတော့နမူနာလေးဆက်ပြပေးပါမယ်ဆရာခင်စိုးကျွန်တော်ဆက်ပြပေးပါ thank you ပါကဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမြင့်စောအနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီ quality care ရဖို့ရာကျွန်တော်တို့ဒီစနစ်တကျเนาะဒီဝေဖန်ဆန်းစစ်ပြီးတော့လုပ်တင်တာတွေလုပ်ဖို့ဆိုပြီးတော့ဒီ quality audit အကြောင်းကိုရှင်းပြခဲ့ပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဒီ audit cycle လေးကိုရှင်းပြချင်ပါတယ်အဓိကကတော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ် topic ကို audit လုပ်မှာလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ပထမဆုံး identify လုပ်ရပါမယ်ဥပမာ hypertension ကိုလုပ်မှာလား diabetes ကိုလုပ်မှာလားเนาะဒီကနေ့ hypertension seminar တခုမှာဒီ hypertension ကို audit ပမာဏလုပ်သလားလို့ဒီတက်လာတာတွေ့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ RCGP ရဲ့ training နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီလုပ်နေတဲ့ quality improvement project ဒီမှာတော့ hypertension ရော diabetes ရောလုပ်နေကြပါတယ် TB နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော် audit လုပ်တာရှိတယ် infection control ဒီပိုင်းနဲ့လည်းလုပ်တာရှိပါတယ်audit topic ကိုရွေးပြီးတဲ့နောက်မှာ standard တခုတော့ကျွန်တော်တို့သတ်မှတ်ပြရမယ်ဘယ်လောက် % လောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့
Login level, yam, lays, or Pirama, data you collect low. Data collect in Yamachual and by computer, Sashka, Luyade, EMR, Shino, data Suzara, Lueva, Kali machine, or main record you need to do. Already, Yavi solution, yeah, analyze low, I did you analyze already, Amadi. Standard net, block percent, yard, lays, or analyze low by, low bidoma. We are the solution later of body luli, do resolution. Body changes the look your multiple can go 100% of Bulujan standard, 80%, 100% young dominates row. Do our without the second year. This is your haba. The never in the moon and in general, Mitla Machine or look for Cambetia, Madosana, infection control or teacher. Simple. The Alia or the basic Malula is row. First we need to be first we second week, second Japanese, first we are paid. Second week, I first in a second week, Yan Punachili, looked up by all the title leading to Shiva, take by description pane. The Gonzi lady, the template lady, look on Kiba. Taliru Namuna, Yabame, to investment control down domain, not on the say, Chunat Yenny, those entity look by. I don't look at the description of the Lunari or the head personality or the investment control, Gong Yan, not during the COVID era, the COVID era, investment control about Yeji, not Yeji, the Gons you hear as Pioare, and about the Jama Unitanatama regulation, your teacher like Naila, investments, efficiency is reality, COVID Kalamas or the Yeji, the cha, efficiently control Lupulu, TB, HIV, Bido, Sido, Kono, efficient control them. Standard 100%, but no patient, the heck person, yeah, investment control, yarn, for no sin and proper yarn, is rather to that Tamatavare. Criteria near the hand hygiene, Lunaria, Sigano, moving in. A PMRC busy, but not lunar outside of the busy Tabia, Sabiane, the CMA, the CMA, the machine of Echo Tonema, the heck person and Nile, Lunario, the Sangi, Nabra Sampi Nama, Sabiane, you teach us here, as the Arari machine of 70% or Tone. PB in error, Siawin in error, but level 2 PBU teacher with Piloma, now Tiavame. A barrio led to a teacher leave, whistle teacher with Piame, Naplota, Kawe Livule, Tombu, Duvare. Now got a Lunariaro. Moving him about massive Takita, Nabima Kapo Valenia, Pimalesari, Yitapido. The Geluma Pau solution of Muscular Sigani and Metopia, Hebarian Centopia. The environment is better to Sigan, a putting in it, Sigan baby now, same name of rolling it, a mopping low body. Aram you do a Mr. Tamatarical. But don't you be the secret in it, Kangu, you less than 70% ago on experience. Which are champion, Macanchi Lubare. The Lunaria was Sambi Dile, the Ego, Spain, the Lunagri, which are Tanchi Lubare. Now, Pelare, my idea, home body, my pony, Havare. Now, don't you done needed you the shopping, which are Pima, and criteria, Tamata. Talia Namuna Liba, though Tia, Chola, and Tiani and Sabio, Benirima, Masia Winine, Bar was only Wela, Bar Moepula. Everybody in the bar don't everybody Moepule. Unine or the Sida like Nijanetola, any of the teacher Mobitola, Nabio, chairs you will teach us. She will look dusting the chatila, shopping the chatila. I don't look at it. I'll be no money on you, or to check your ma. Yagan don't true by. Now, so not the comparison, but not to standard 100% ya, maybe you'll make a yagaro. See how we need near 98% of coverage yagger by it. Hebas in near 90% by Yaba. Limali that Kalia promote or sheep. Lunari near or who's a no longer Masca Tamala Java, allow you to be at it. Yamanabito. Who can Nijara Leshi, Kago Lemijara, Lemesida, or Yin. Environment or teacher, Capalidu teacher dancing looking at the child, Linen, Yama Mopin, looked out, or screen at piano, or look. Changes was not by looking less a man in it. Send the encourage people later, investment Peku, teacher with only women, so to. With to our left body, Lunariule, the Masma Pine provide look by. Now, Lunari
ပညာပေးတာတော့အပြင်မှာလည်းပူစာတွေကတ်ထားပါတယ် MMA ကလည်းပူစာလေးမျိုးစီကနေမှာကတ်ဖို့ပြီးထားပါတယ်လက်စီးပါဟလာခါကွာဝါနေပါ master ပါဒါတွေကတော့အလုံးနဲ့နားရင်ပြီးသားဖြစ်ကြပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာမအနေနဲ့ကတော့ re-audit ကိုတော့မလုပ်ရသေးဘူးဆိုတာစီက second week လာတဲ့အခါမှာပြန်ပိတ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်နောက်တစ်ချိန်ပြန်ပြီးစီကဖွင့်ရင်တော့ 100% ရအောင် re-audit လုပ်မယ်လို့ပြောထားပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးပါ Thank you very much, Sia Kinso and Sia Minzo. It's really nice to see the application of the learning into practice and then how you're already using this as a quality improvement tool. Well done for that. And then please cascade this, what you learned to other colleagues and things so that it becomes quite sustainable for every GP in the UK. And I'm really proud to see. Thank you very much. And I'll hand over to Helen now. That's the end of our session. Thank you very much. Thank you very much indeed. We're now going to have the questions and answer session, which will be chaired by Dr. Myan U. Thank you. You need to unmute. Unmute, please. ကျွန်တော်တို့ဒီ quality နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိထီလာမန္တလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ demonstration ပြသွားတယ်အရန်ကိုကျွန်တော်ဗမာ GP တွေဘယ်လိုစူးစမ်းနေလဲပေါ့နော် RCGPS support နဲ့ကျွန်တော်ဒီလောက်အထိကျွန်တော်ဖြစ်လာတာအခုဆက်လက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကရခိုင်ကိုလည်းကျွန်တော်ချဲ့ဖို့ရှိတယ်တောင်ငူနဲ့မန္တလေးတောင်ငူနဲ့ကျွန်တော်ပသိမ်ကိုလည်းကျွန်တော်ထည့်ထွင်ပြီးပြီ virtually ပဲကျွန်တော်ဆက်လုပ်သွားတယ်အရင်တော့ဆရာတို့ကိုယ်တိုင်လာတာပေါ့အခု question တွေကဘာတွေတက်လာလဲဆိုတော့ဟို referral system ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုများ develop လုပ်လဲပေါ့ quality improvement အနေနဲ့ဆရာစံဒီဖြေပေးပါလား referral system ကျွန်တော်သိကြလောက်ကတော့ quality circle လေးတွေကဆရာတို့ဟာဆရာတို့ဒီနဲ့ဆရာတို့ဟိုနေ quality referral system တွေကိုကိုယ့်ရဲ့ဆက်သွယ်လေးတွေနဲ့ကိုလုပ်ကြတယ် secondary care GP society ကလည်း2012မှာကျွန်တော်တို့ဒါကြီးကို standardized two way referral system ဖြစ်အောင်ကျွန်တော်စူးစမ်းခဲ့တယ်အနေအချင်းပဲရပြီးတော့ကျွန်တော်အကုန်မလုပ်နိုင်ခဲ့ဘူးဆရာစံဒီအနေနဲ့အဲ့ဒါလေးကိုဖြေပေးပါလား quality improvement အနေနဲ့ what will be we developed two way referral system เนาะအဲ့ဒါလေးဆရာလေးပြောပြပေးပါဆရာ Okay ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ referral system ကတော့အင်မတန်မှသုံးကြပါတယ်ကျွန်တော်တို့ UKGP တွေနဲ့ကို GP လောက်တယ်ဆိုကိုလူနာကို referral ပို့လိုက်တယ် specialist အနေနဲ့ကကျွန်တော်ပို့ထားတဲ့ referral သူ response ပြန်လာတယ်သူဘာတွေ့တယ်ဘာလုပ်ထားတယ်အဲဆိုကိုကအဲ့ဒီကလေကိုလည်းလုပ်လို့ရပါတယ်ပို့လိုက်တဲ့လူနာကိုအော်ဒါလေးလုပ်ထားရင်ကိုကောင်းသားပဲကိုပို့ရ referral မှန်ကန်ရဲ့လားဟိုအချိန်တန်းလေးဖြစ်ရလားကိုပို့တာဒီရက်စောအောင်ပို့တင်လားဟုတ်လားဟိုဒီမှာဆိုရင် cancer နဲ့ပတ်သက်ကျွန်တော်တို့မှာ 2 week referral ဆိုရှိပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပို့တင်လားဒီ time routine အနေနဲ့ပို့တင်လားပေါ့နော်ကိုလုတ်တင်တာလေးဆိုတော့အဲ့တော့ကိုရှိမှာလေဒီမှာတော့ UK မှာတော့ information တွေပြည့်စုံတဲ့အတွက်ဟိုအနေနဲ့ကလည်းဘာ information တွေရလဲဆိုတော့ဒီလူနာရဲ့ past medical history ကိုပါတယ် medication လည်းပါတယ် allergy ပါတယ်သူရဲ့ family ကိစ္စလေးတွေအရေးကြီးရင်လည်းထည့်ထားရဲဆို specialist ဘက်မှာလည်း information အများကြီးရပါတယ် GP ဘက်ကကျတော့လည်း specialist ကပြန်ပြီးတော့ပို့လာတဲ့အတွက်ဘာလုပ်တင်တယ်ဘယ်လိုလုပ်တင်တယ်ကိုပို့ထားတာမှန်တယ်ဒီလူနာကိုကဲလို့ကိုကောင်းလုပ်မယ်ဆိုတော့အရေးကြီးတယ်။ဘာမှခက်ခဲမှုကျွန်တော်မြင်တာကတော့ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော် personal view ပါလေ။ခက်တာတော့လူနာတွေအနေနဲ့ကဒီ GP တယောက်မှရှိမှာ register မလုပ်ထားပါဘူး။အဲ့တော့သေယုံအနေနဲ့ကဒီ GP ကိုပြန်သွားမယ်လို့ယူဆလို့မရပါဘူး။ referral letter referral လုပ်လိုက်ပြီးရင် GP အနေနဲ့ referral လုပ်တာတော့ကောင်းပါပြီဒီစနစ်လေးကိုစတင်ပါတယ်။ referral MMA ကထုတ်ထားတဲ့ referral letter လေး form လေးရှိပါတယ်။ဒါလေးကိုသုံးပြီးတော့သေယုံဘက်ကတော့ GP နာမည်နဲ့မပို့ဘဲနဲ့လူနာကိုပဲပေးလိုက်လို့ရှိရင်တော့လူနာကို GP ကိုပြန်သွားထွေးကိုပြနေကြ GP ကိုပြလိုက် patient ရဲ့ပေးလိုက်တော့ဒီလိုစရင်တော့ simple ပဲထင်ပါတယ် GP society ကတော့တော်တော်လေးစူးစမ်းခဲ့တယ်ဆရာကြီးကျွန်တော်တို့ form တို့မှကျွန်တော်နှစ်ပိုင်းပေါ့နော်ပထမတစ်ပိုင်းက GP တွေကဖြည့်တာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ specialist ရောက်သွားတယ်နောက်တစ်ပိုင်းက specialist ကပြန်ဖြည့်ပြီးကျွန်တော်တို့ referral back ပေါ့နော်ဒီအဲ့လိုမျိုးလေးတွေဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အနေချင်းပဲလုပ်နိုင်ပြီးတော့ country wide လည်းမလုပ်နိုင်ဘူးအဲ့ GP society ရဲ့ကျွန်တော်တို့စွမ်းအားကလည်းထပ်ပြီးချက်ဖို့လိုပါတယ်ဆရာနောက်ထပ် question လေးတစ်ခုကကျွန်တော်တို့ SCA လုပ်ကြတာပေါ့နော် SCA လုပ်တဲ့အခါမှာ confidentiality issue ဆိုဆရာတို့ဘယ်လိုမျိုးသုံးသပ်ပါသလဲဆရာတယောက်ကမေးထားပါတယ်ဆရာပြည့်အောင်ပါခုနကတော့ကျွန်တော်တို့ professor တယောက်ကမေးတာပါဆရာဟိုခုနကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ကိုနေ referral ကတော့เนาะသူက specialist ရောက်တယ်အဲ့တော့ဆရာတို့တွေကတယောက်ကိုနေပေါ့ဒီ SCA နဲ့ confidentiality issues ကိုဘယ်လိုများကျွန်တော်သုံးသပ်မလဲပေါ့ဆရာပြောပြပါ
Yeah, okay. Thank you. Thank you. So the confidentiality issue the SCA make changes in Mare. But the look at him, SCA look at him, or present look at example, say at once, present look at patient identifiable, but patient number, date of birth to Mapava. So the case to Coon learning case to Coon present of group to Bono. Group of present look at the job or the confidentiality issue or Bono, contact to consider issue to view side hammer. Now, the panel discussion, RSI, Alawale, the competition issue, Tibo Lubare, the learning to the case of Jema, discuss the Hajay, who patient number by Mama Papa Baya, Uda, Tunda, the learning event in the Tomato competition, you keep hyper of Shiba. The case you're learning in the Tomo or Yayi Chiba, Tamale, happy material. Who past experience, if you share the Mari material, learn additional question လေးတစ်ခုတက်လာတာပေါ့ဆရာ UK မှာ neonate တွေကိုဘယ်လို referral လုပ်ကြလဲတဲ့အဲ့ဒါလေးဆရာလေးတယောက်ဖြေပေးပါဆရာတို့ UK ဘက်ကကျွန်တော်တို့စီမှာတော့လေဆရာအဲ့ refer လုပ်တဲ့အချိန်မှာလေကို online referral တွေပဲလုပ်ကြတာများပါတယ်ဟို system ပေါ်မှာ form တွေကအစင်သိရှိပြီးသား template တွေကလည်းအစင်သိရှိပြီးသားအဲ့ template တွေကို fill လုပ်လိုက်လို့ရှိရင် referral ကပေါ့နော်ဟိုလိုအပ်တဲ့နေရာကို automatically ရောက်သွားတာပေါ့နော် process လုပ်လိုက်တာ email နဲ့လည်းသွားတယ် online electronically လည်း refer လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုမျိုးတချို့နေရာမှာတော့အဲ့ဒါမရှိသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့တချို့နေရာမှာ whale ဆိုတော့တချို့မှာမရှိသေးဘူးဆိုတော့ paper referral က still လုပ်နေတော့ဒါပေမဲ့ template ကတော့အားလုံးရှိကြပါတယ်အဲ့ template letter နဲ့လိုအပ်တဲ့အချက်လေးဖြည့်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေတော့အားလုံးမှာရှိကြတော့အဲ့ system ကိုပဲသုံးထားတာများပါတယ် urgent referral phone call နဲ့လုပ်နေတော့ပါတကယ်လို့အခုချက်ချင်းလိုရဲဆိုရင်တော့ phone call နဲ့ consultant တွေအများကြီး available ဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုး talk လို့ပဲသူတို့ on call doctor တွေရှိတော့သူတို့နဲ့တစ်ဆင့်လုပ်ပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာအဲ့တော့နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ OG တယောက်ကကျွန်တော်တို့ကိုနည်း comment လေးပေးထားတာပေါ့ဆရာသူ OG နဲ့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောထားတဲ့ SCA event မှာ miss period ကရှိကျင်မှရှိနိုင်တယ်ပေါ့နော်ရှိကျင်မှလည်းရှိမယ်ပေါ့ကျွန်တော်တို့က miss period ကိုအသေးအတန်လိုက်နေတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒါလေးကတော့သူကကျွန်တော်တို့ warning လုပ်ပေးတာပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကြီး OG ဆရာကြီးကိုကျွန်တော်တို့ဒီကနေ appreciate လုပ်ပါတယ်ဆရာ warning လေးပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့လည်းမှတ်သားရပါတယ်နောက်ဆုံး question ကတော့ဒီလောက်ပဲထင်တယ်ကျွန်တော်တွေ့ရတာတော့เนาะဆရာတို့အဲ့တော့ထပ်တင်လို့လည်းရပါသေးကျွန်တော်တို့ဟိုမှာ10မိနစ်လောက်တော့ကျွန်တော်တို့အချိန်ရပါသေးတယ်အဲ့တော့အားလုံးတော့ဆရာတို့ဟိုပါဝင်ပေးတာတွေကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗာများမိကုန်းများတက်လာသေးတယ်ကျွန်တော်ကြည့်ပြစေအောင် Dear UK speakers, do you include secondary care specialists in SCA in GP in UK setting? How do you do if so? အဲ့တော့ဆရာအောင်ပြီဆိုကမေးလိုက်ပါတယ် UK speaker တွေ Now, do you include secondary care specialists in SCA in GP in the UK? Sanalai, do you want to? Yeah. Yes, we do include them, and especially with the new regulations by the government since the COVID, they wanted us to have regular virtual meetings with the secondary cares because the secondary care consultants cannot do their outpatient clinics as regularly as they could. So we have virtual meetings every week with different specialists, and we can bring our cases to them and they can actually advise us. And a lot of the secondary care departments have email advice line as well. So these are the quick and easy ways of getting the secondary care involved. Thank you. Okay, ကျွန်တော်တို့အချိန်လဲကျွန်တော်တို့ကွက်တိပါပဲဆရာသမားတွေလည်းအများကြီးကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်ရဲ့ GP တွေဘာတွေလုပ်နေလဲဆိုတာလဲဒီ audience အားလုံး133ယောက်အခုတက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သိသွားပါတယ်ဆရာတို့ RCGP ကိုလည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ဗမာပြည်ကိုပံ့ပိုးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါအခုအရင်တော့ဆရာတို့တစ်နှစ်ကို6ခါလောက်ကျွန်တော်စီလာတယ်အခုတော့နောက်ပိုင်း virtually ဆရာတို့ဆက်လုပ်ပေးသွားတာယနေ့အခုရှေ့လာမယ့်လတွေမှာရခိုင်ပြည်နယ်ပါလာတော့အရင်ဝမ်းတာပါတယ်ရန်ကုန်လည်းကျွန်တော်တို့ထည့်ပါမယ်နောက်ကဆရာတို့ပြောတဲ့ quality champion တွေအခုတက်လာတဲ့လူတွေကတာမန် quality improvement project ကပေါ့ quality champion တွေဖြစ်နေကြပါပြီဆရာတို့ RCGP ကိုအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ် thank you Helen so we appreciate your support your RCGP and all the speakers and all the participants here please say a few words for the Myanmar participant Thank you very much indeed for everybody for an excellent demonstration of how professionalism in general practice in Myanmar is being improved through appropriate behaviours, attitudes, skills and knowledge, and how through significant event analysis and audit, GPs are able to challenge their own
learning needs in knowledge, skills and attitudes, and to improve. And this is a principle that can be applied throughout your career as a doctor, from undergraduate through to however far postgraduate you are, because we are always learning and we can always improve. Thank you. Thank you very much. Or applause. So I told you, participant, the speakers, panelists, profile the website, the conference, appreciate Sunny, Thank you very much, Rasia. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, Peter. Thank you, Helen. Thank you, Rasia. Thank you very much. Thank you, Sia Mew. And thank you to everybody for listening to us for the last hour. That's been excellent. Thank you.